Pomaže Bog, dobri ljudi. 27. januar, utorak, 2026. gospodnja godina, temperatura +3, 21 čas i 20 minuta. Ispratio sam moje drage prijatelje iz Pekare Ljuba, dugogodišnje prijatelji, saradnike i donatore našeg udruženja i uvek će da vam pomognu ljudi koji nisu ekstremno bogati, ali koji imaju dušu i koji veruju u Boga. Drago mi je što je danas Sveti Sava, naš prosvetitelj, naš svetitelj i naš veliki stradalnik i čovek koji je ceo život posvetio Bogu i borbi za Božju milost i Božju pomoć. Takođe želim srećnu slavu svim vernicima koji slave Svetog Savu i dobro je što je Sveti Sava rodonačelnik tih školskih slava i trebalo bi da se uvede veronauka kao obavezan predmet umesto tog građanskog, ne samo u osnovnim, nego i u srednjim školama, čak i na fakultetu, da bi deca, omladinci izrasli u bolje ljude i da se ne bi desilo da ih bilo ko može koristiti za političke svrhe i u političke kampanje. Ili sami znate da politiku porede sa najstarijim zanatom kojim su se bavile žene, koje su naplaćivale svoje usluge. To vam je slično i sa politikom. I jedan i drugi zanat, glavni cilj im je da dođu do novca kako god znaju i umeju. Odlučio sam da snimim još jedan video apel za pomoć i lično meni, kao osobi sa invaliditetom i čoveku koji boluje od mišićne distrofije, i pomoć za udruženje osoba sa invaliditetom Feniks, na čijem sam čelu. Brojimo preko 100 članova, ali pomažemo i starijim ljudima, i siromašnim osobama, i porodicama sa 3 ili više dece, naravno uz pomoć donatora i sponzora, kojih je nažalost jako malo, i hteo bih da ovim povodom pozovem sve humane i dobre ljude da pomognu i meni i udruženju. Nažalost ima mnogo prevaranata. Danas mi se javio, nećete mi verovati, Elon Musk, ali ovaj Elon Musk je crnac i navodno želi da pomogne. I neverovatna stvar, ja do večeras, ljudi, nisam znao da je Elon Musk crnac, ali to vam je dokaz dokle može da ide ta ljudska pohlepa i ljudska prevara. I na kraju ja sam napravio neku fotografiju gde svi ti koji iz inostranstva, pogotovo iz Sjedinjenih Američkih Država, koji traže novac, napravio sam sliku, a i šaljem im tekst gde im pišem da je neverovatna stvar da kada Amerikanci traže novac po $100-200 od ljudi koji žive u Evropi, i to od bolesnog čoveka, onda sigurno je velika kriza i u Americi, i ako je takva situacija tamo, onda se, Boga mi, loše piše celom svetu. Znači, dobri moji ljudi, ako želite da pomognete, našem udruženju je potreban van automobil, karavan ili kombi vozilo sa ručnim komandama, automatskim menjačem i hidrauličnom platformom preko koje bi
mi osobe sa invaliditetom koje koristimo invalidska, obična ili elektromotorna kolica mogli da uđemo u to vozilo i to vozilo može da se preuredi tako da sve bude automatizovano, da se rukuje preko daljinskog upravljača, postoje i sedišta koje mogu da se zarotiraju i da mi, osobe s invaliditetom koje imamo vozačku dozvolu, možemo iz kolica da pređemo za sedište vozača i da vozimo to vozilo. I prednost je u tome što ne bismo morali da plaćamo vozača, već bismo mogli sami sebe da prevezemo i to kombi vozilo bi nam mnogo značilo, jer mi smo osuđeni na kućne pritvore, jer nemamo mogućnosti novca da plaćamo kombi prevoz, jer nećete mi verovati, ti privatnici koji vrše prevoz osoba sa invaliditetom od Zemuna do Resnika i nazad traže minimum 20.000 dinara, što je za nas i za većinu osoba sa invaliditetom nenormalna suma. Takođe bih apelovao da nam neko donira plac prazan ili sa nekom prizemnom kućom, da bismo mogli tu da se okupljamo i družimo, ili da ovde u dvorištu udruženja u Resniku, naselju koje pripada opštini Rakovica, izgrade jednu prizemnu montažnu kuću, znači ekološku, automatizovanu i pametnu kuću sa prirodnim izvorima toplote, solarnom energijom, energijom vetra, termalnom energijom zemlje. Takođe nam je potrebna pomoć u vidu građevinskog materijala, stolarije, sanitarija za kupatilu, za renoviranje kupatila. Postoje posebne kade za osobe sa invaliditetom, ali te kade se kreću od 10 do 15.000 eura. Posebne tuš baterije, posebni umivaonici, lavaboji, toaletne šolje. Takođe nam je potrebna pomoć izgradnja kuhinja po meri, da budu niže i dostupne, pomoć u beloj tehnici, od mašina za pranje i sušenje veša, mašina za pranje i sušenje sudova, crne tehnike, laptopova, kompjutera, televizora, jer veći deo našeg života provodimo u stanovima i kućama. I naravno, potrebna nam je pomoć u vidu invalidskih pomagala. Postoje elektromotorna kolica koje mogu da idu uz i niz stepenice i po svim terenima i po snegu, ali nažalost takva kolica se kreće od 10 do 30.000 eura. Takođe su potrebni vitamini, medicinski aparati za obavljanje tretmana fizikalne terapije u kući. Ima dosta tih aparata, ali su preskupi i to bi nam ljudi itekako mnogo značilo. I naravno, posebna hrana, organska hrana, odeća, obuća, na kraju krajeva sve što su ljudi u mogućnosti da nam doniraju i pomognu. Jako nam je bitno da imamo i trosete i ugaone garniture koje mogu da se sklapaju i rasklapaju pritiskom na daljinski upravljač, jer nama je zaista veliki problem da razvlačimo i trosede i dvosede i ugaone garniture, jer zaista nemamo dovoljno snage da to uradimo. Takođe nam je potreban pomoćni objekat isto sa prirodnom energijom, grejanje uz pomoć solarne energije, termalne i uz pomoć vetra, da bismo mogli da čuvamo donirane stvari, invalidska pomagala, hranu, lekove, vitamine. I zaista bi nam mnogo značilo da nam se neko javi. Znači, možete nas kontaktirati na phenixosi@gmail.com i kontakt telefon 064 162 5580, i ako hoćete donacije preko Western Uniona plus 381 64 162 5580, ulica Delovi 23/7, Resnik 11231 Beograd, Jokić Branko, ili Udruženje osoba sa invaliditetom Feniks, ili samo Udruženje Feniks.
Pozdrav svim mojim followerima i hvala vam, dobri ljudi, što ste izdvojili vreme da oslušate i odgledate ovaj apel. Pozdrav, dobri ljudi.